अनलाइन गरेन भइसक्यो गुड मर्निङ सुन्नु गुड मर्निङ सर गुड मर्निङ सर अनि कहाँसम्म पुग्यो अस्ति हाम्रो पार्टिसन भ्याल्युज गरेर सक्यो पार्टिसन भेलोसिटी है हजुर त्यसले आज ज्योमेट्रिक मिनतिर जाउँ यसो भयो एउटा सरेन सरेन ल भयो सरे गुड मर्निङ आज ज्योमेट्रिक मिन सुरु गरौँ ज्योमेट्रिक मिन भनेको के हो अनि कम्बाइन्ड ज्योमेट्रिक मिन मेरिट अफ ज्योमेट्रिक मिन डिमेरिट अफ ज्योमेट्रिक मिन अनि रिलेटेड प्रब्लमहरू हामी गर्छौँ अब अर्थमेटिक मिन भन्दाखेरि इट इज द सम अफ अब्जर्भेसन डिभाइडेड बाई टोटल नम्बर अफ अब्जर्भेसन भयो तर ज्योमेट्रिक मिन भनेको के हो त ज्योमेट्रिक मिन इज डिफाइन्ड एज द यूनियर रूट अफ द प्रोडक्ट यदि S1 S2 dot Sn are the observation of the series, geometry mean is equal to S1 into S2 into Sn bracket 1/n. यदि यहाँ दुईटा मात्र observations, if there are only two observations, then geometric mean is square root of the observation. दुईटा मात्र observation छ भने geometric mean चाहिँ स्क्वायर रुट हुन्छ अनि तीनटा observation छ भने geometric mean क्यूब रुट हुन्छ त्यसै n वटा observation छ भने geometric mean is defined as unit root of the observation. एउटा सानो example छ let there are two observations say 3 and 12 then geometric mean is equal to 3 into 12 bracket ma 1/2 12 36 भयो 1/2 36 भनेको 6 स्क्वायर 2 र 2 क्यान्सल भयो that is 6 geometric mean is 6 अब geometric mean यसरी रुट निकाल्दाखेरि गाह्रो हुन्छ त्यसैले हामी लग लिन्छौँ taking log both side log geometric mean is equal to 1/n log S1 छ है तपाईँ मिलाउनु S1 S2 dot Sn यो किन भयो त हाम्रो लगको फर्मुला के छ log a to the power b is equal to b log a यो फर्मुला अनुसार यहाँ पनि b भनेको 1/n भयो अनि log भयो अनि a भनेको S1 S2 up to Sn अब 1/n
log A into B भनेको log A plus B, त्यसैलाई log S1 plus log S2 plus dot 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 plus log A, log Sn. This is equal to 1 by n, सबै समेसनमा राखे भने summation log Si. त्यसैले geometric mean is equal to anti-log of 1 by n sum log Si. यसरी हामी geometric mean निकाल्छौं. अब frequency छ भने in case of frequency distribution, geometric mean is equal to 1 by पहिला small n थियो, frequency छ भने 1 by capital N sum Fi log Si, where capital N is equal to summation Fi. If n1 and n2 are the sizes and geometric mean, Gm is the geometric mean of two component series, then combined geometric mean भने के हुन्छ त यो फर्मुला याद गरेर राखौ. Combined geometric mean is equal to anti-log n1 log geometric mean Gm1 plus n2 log Gm2 divided by n1 plus n2. यो combined geometric series मा अब फाइदा के छ र merit of geometric mean. It is based on each and every atoms of the series. यो सबै observationहरु लिन्छ, सबैमा बेस हुन्छ. It is rigidly defined. त्यसको मतलब के हो त? यसले unique answer दिन्छ. अनि it is suitable for further mathematical analysis अथवा statistical analysis जे भने पनि हुन्छ. अब demerit of the geometric mean. Geometric mean is difficult to understand. बुझ्न गाह्रो छ. रूट को कन्सेप्ट थाहा पाउनु पर्यो, लग को हामी कन्सेप्ट थाहा पाउनु पर्यो. So it is difficult to understand. It is difficult to calculate. Calculate गर्दाखेरि पनि log निकालेर एन्टी log निकालेर हामी चलिराख्नु पर्छ. यसैले it is difficult to calculate. It cannot be computed when there is zero or negative value. कुनै नेगेटिभ भ्यालु आयो भने लग हामी क्याल्कुलेट गर्न सकिँदैन. अनि जेरो आए पनि हामी क्याल्कुलेट गर्न, एउटा भ्यालु मात्र जेरो हुन साथै ज्योमेट्रिक मिन होल जेरो आउँछ. दिज आर द डिमेरिट अफ ज्योमेट्रिक मिन. अब सानो एउटा हिसाब गरौँ. फाइन्ड आउट द ज्योमेट्रिक मिन अफ पाण्डिन दिएछ. दिएछ 1 2 3 4 5. ग्रोथ कसरी दिएछ न 1.07, 1.08, 1.10, त्यस्तै 1.18 दिएछ. Now you have to find log 1.07. तपाईले बेस 10 मा निकाले पनि हुन्छ, बेस e मा निकाले पनि हुन्छ. बेस 10 मा निकाले भने सबै बेस 10 मा निकाल्नुहोस्. यदि बेस e मा निकाल्यो भने तपाईले सबै बेस e मा निकाल्नु पर्छ. यो बेस 10 मा निकालिराखेका छौं. log 1.07 बराबर 0.029 यसरी निकाल्ने. सबैको लग लिएर समेसन कति आयो त 0.2253. Therefore geometric mean is anti-log of 1 by n sum log Si. त्यसै anti-log 1 by n भनेको नम्बर अफ डियर 5 छ, त्यसैले 1/5 into 0.223. त्यसपछि ज्योमेट्रिक मिन इज एन्टी-लग निकाल्नलाई इन्भर्स लिएर लग 3 दिनु. इट विल बी द रिक्वायर्ड एन्सर. अब फ्रिक्वेन्सी छ भने के गर्ने? क्याल्कुलेट द ज्योमेट्रिक मिन फ्रम द फलोइङ डाटा. x बराबर 10, 12, 15, 18, 20. f बराबर 20, 28, 30, 27, 25. भनेपछि now you have to find capital N. Capital N is sum of frequency, that is 134. अब log 10 बेस 10 मा 1 आउँछ. त्यसैले log 12 निकाल्यो भने 1.08. त्यसरी निकाल्दै जानुहोस्.
त्यसपछि f इन्टु लज यस गर्नुहोस् 20 into 1 20 28 into 1.08 30.22 यसले गर्दै गयो भने सम f log s बराबर 151.92 आउँछ त्यसपछि फर्मुलामा राख्दियौ we know geometric mean is equal to anti-log of 1 by n summation f log s अब anti-log 1 by n 1 by capital N भने कति त 1 by 1 upon 1 by 30 into 151.92 this is equal to anti-log बराबर 1.17 anti-log जसरी त मैले निकाल्ने त क्याल्कुलेटरमा इन्भर्स गरेर log 1.17 थिच्नुस् therefore geometric mean is 14.74 अब दुईटा सिरिज दिइरहेको छ two series of the side 10 and 12 have geometric mean 7.89 and 6.47 respectively. Find combined geometric mean. n1 equal to 10 n2 equal to 12 हामीलाई दिएछ gm पनि उसले दिएछ 7.81 gm2 बराबर 6.47 अब डाइरेक्ट कम्बाइन्ड मीन को फर्मुला राख्नु कम्बाइन्ड ज्योमेट्रिक मीन इज इक्वल टु एन्टी लग n1 log gm1 plus n2 log gm2 divided by n1 plus n2 n1 10 दिएछ 10 राख्नु अब लग राखेर खाली भ्यालु मात्र राख्नु एन्टी लग 0.849 आउँछ त्यसलाई इन्भर्ट गरेर लग थिच्नु दैट इज combined geometric mean is 7.07 geometric mean मा यति नै हो अब हार्मोनिक मीन मा आउँ हार्मोनिक मीन भने के हो त्यसको फाइदा त्यसको बेफाइदा र रिलेटेड प्रब्लम्सहरु अब हार्मोनिक मीन बुझ्न अलि गाह्रो छ हार्मोनिक मीन इज डिफाइन्ड एज द reciprocal of arithmetic mean के को arithmetic mean को reciprocal of the arithmetic mean of the reciprocal of the set of observation यो भने के हो र अब यसमा बुझ्ने यहाँ छ यदि if s1 s2 sn be the nth observation अब त्यो observation जो reciprocal भने के हो त 1 upon s1 and 1 upon s2 that the 1 upon sn are the reciprocal of the observation reciprocal भनेपछि 1 upon त्यसको ठ्याक्कै उल्टा गरिदिने अब 1 upon s1 plus into 1 upon s2 यो सबै एड गरेर divided by n गरे भने that is arithmetic mean of the reciprocal of the observation हामीले am निकाल्ने के को am निकाल्ने त that is the reciprocal of the arithmetic mean of the reciprocal of the observation this is sum 1 by s by n अब हार्मोनिक मीन भने के हो त त्यसको पनि reciprocal लाई हामी हार्मोनिक मीन भन्छौं त्यसैले हार्मोनिक मीन इज reciprocal भन्न साथै you have to opposite गर्नु पर्यो n upon summation 1 by s अब फ्रिक्वेन्सी को केसमा हार्मोनिक मीन भने के हो स्मल n लाई क्यापिटल n ले रिप्लेस गरिदिनु अनि सम m upon 1 upon s दिस इज हार्मोनिक मीन हार्मोनिक मीन गर्दाखेरि पहिला रिसिप्रोकल निकाल्नु त्यसपछि त्यो रिसिप्रोकलको तपाईले अर्थमेटिक मीन निकाल्छ अनि त्यसको पनि रिसिप्रोकल निकाल्यो भने दैट इज हार्मोनिक मीन फाइदा के छ त इट इज बेस्ड अन एभ्री आइटम अफ द सिरिज इट इज रिजिडली डिफाइन्ड अब डिमेरिट इट इज नट इजी टु क्याल्कुलेट हार्मोनिक मीन निकाल्न गाह्रो छ हरेकको रिसिप्रोकल निकालिराख्नु पर्यो
त्यसको अर्थमेटिक मिन निकाल्नु पर्यो अनि त्यसको पनि रिसिप्रोकल निकाल्यो भने द्याट इज हार्मोनिक मिन त्यसैले हार्मोनिक मिन इज नट इजी टु क्यालकुलेट इट इज नट इजी टु अन्डरस्ट्यान्ड इफ वान अफ द अब्जर्भेसन इज 0 हार्मोनिक मिन क्यानट बी क्यालकुलेटेड अब एउटा मात्र अब्जर्भेसन 0 हुँदाखेरि त्यसको रिसिप्रोकल निकाल्दाखेरि के हुन्छ त 1/0 आउँछ 1/0 इज इन्फिनिटी हुन्छ वी क्यानट क्यालकुलेट हार्मोनिक मिन दिज आर द डिमेरिट अफ द हार्मोनिक मिन अब रिलेटेड प्रब्लमहरु हेरौँ फाइन्ड द हार्मोनिक मिन टु द फलोइङ डाटा 6 14 21 36 अब हार्मोनिक मिन इज द reciprocal of the arithmetic mean के को त reciprocal of the observation arithmetic mean of the reciprocal of the observation that is harmonic mean अब यो हरेकलाई त भने reciprocal निकाल्नुस् that is 1/6 1/14 1/21 plus 1/36 divided by 4 गर्नु अनि त्यसको पनि reciprocal गर्यो भने that will be the harmonic mean अनि गाह्रो छ यो क्याल्कुलेसन अब इन केस अफ फ्रिक्वेन्सी डिस्ट्रिब्युसन यस दिएछ 3579 एफ दिएछ 20 40 30 10 फर्स्ट अफ अल यु हेभ टु फाइन्ड द रिसिप्रोकल 3 को रिसिप्रोकल 1/s भन्ने 1/3 5 को रिसिप्रोकल 1/5 त्यसरी 1/9 भयो अब यो जस्ट मल्टिप्लाई f इन्टु 1/s यसरी मल्टिप्लाई गर्दाखेरि 6.667 8 4.27 1.111 आयो therefore summation f by 1/s is equal to 20.06 अब हार्मोनिक मीन को फर्मुला के हो त capital N in case of frequency distribution, capital N divided by summation f 1/s. Capital N is nothing but it is sum of that is 100 divided by 20.064 त्यसैले हार्मोनिक मिन इज 4.984 हार्मोनिक मिन यति नै हो अब हाम्रो चाहिँ सेन्ट्रल टेन्डेन्सी सिद्धियो त्यसपछि हामी आज अलिकति सुरु गर्छौं डिस्पर्सन अब सेन्ट्रल टेन्डेन्सीले के दिन्छ त it gives a single value which represent the whole body लाई represent गर्नेलाई हामी सेन्ट्रल टेन्डेन्सी अथवा एभरेज भन्छौं अब डिस्पर्सन भनेको के हो त अब मिन सँग चाहिँ डाटाहरु कति स्क्याटर भएर बसेछन् त्यो चाहिँ डिस्पर्सनले दिन्छ डिस्पर्सन मेजर्स द स्क्याटरनेस of the data from the central value. Central value बाट डाटाहरु कति स्क्याटर भएछ that will be given by dispersion. Dispersion पनि विभिन्न किसिमको छ different measure of dispersion are range, quartile deviation, mean deviation, standard deviation, coefficient of variation. These are the measure of dispersion. What are the measure of central tendency? The measure of central tendency are arithmetic mean, geometric mean, harmonic mean, median mode. They are the measure of central tendency. Now the measure of dispersion are range, quartile deviation, mean deviation, standard deviation, and coefficient of variation. अब सेन्ट्रल टेन्डेन्सीमा जस्तो
properties of good measure of dispersion. Dispersion राम्रो हुनलाई सेन्ट्रल टेन्डेन्सीमा जस्तै it should be rigidly defined. यसको एन्सर युनिक आउनुपर्छ. It should be easy to understand. It should be easy to calculate. It should be based on all observationमा based हुनुपर्छ. It should be capable of the further statistical analysis. What are the properties for a good measure of dispersion भन्दाखेरि यी पोइन्टहरु तपाईले सेन्ट्रल टेन्डेन्सीमा पनि यी पोइन्ट लेख्ने हो. डिस्पर्सनमा पनि यी पोइन्टहरु तपाईले लेख्नु पर्ने हुन्छ. अब डिस्पर्सन दुई किसिमको हुन्छ. एब्सोल्युट एन्ड रिलेटिभ मेजर अफ डिस्पर्सन. कहिले सानो प्रश्न आउँछ व्हाट इज एब्सोल्युट measure of dispersion and relative measure of dispersion भनेर. An absolute measure of dispersion expresses the variation in the same unit of a measurement as the original data. Original data मा जुन युनिट छ लास्टमा एन्सर पनि त्यही युनिटमा दियो भने that is absolute dispersion. Suppose income of yes rupees 800 sir. Income of y is rupees 300. Absolute measure of dispersion difference that rupees 800 minus rupees 300. That is rupees मा छ 500. यसलाई हामी absolute measure भन्छौं. Relative measure भनेको के हो? A relative measure of the dispersion are pure number. त्यो pure number हुन्छ which is unit which is independent of the unit. Unit हुँदैन एउटा pure number हुन्छ अनि relative dispersion भनेको absolute dispersion by divided by suitable average. अनि relative dispersion लाई हामी it is known as coefficient of dispersion भनी भन्छौं. अब विभिन्न मेजर अफ डिस्पर्सन मा रेंज भनेको के हो? It is defined as difference between highest value and minimum value in a given data. कुनै पनि given data मा highest value र lowest value को difference लाई हामी के भन्छौं त? रेंज भन्छौं. Range is equal to h by l. h minus l, and it is known as absolute range, where h is highest value, l is equal to lowest value. अब coefficient of range भनेको के हो त? Highest value minus lowest value, highest value plus lowest value. यसलाई हामी relative range भनी भन्छौं. अब यहाँ एउटा सानो एक्जाम्पल हेरौं. Find the range and coefficient of the range from the following data. Day दिएछ Sunday देखि Saturday सम्म अनि रेनफल उसले दिएछ मिलिमिटरमा 47 मिलिमिटर 56 मिलिमिटर हुँदा 70 मिलिमिटर सम्म रेन्ज दिएछ. अब उसले के भनेको छ? फाइन्ड द रेन्ज पत्ता लगाऊ भनेको छ र कोएफिसिएन्ट अफ रेन्ज. अब हाईएस्ट भ्यालु यहाँ रेनफल हाईएस्ट रेनफल कति छ त? 88 मिलिमिटर अनि लोएस्ट रेनफल that is 22 millimeter. त्यसैले फरक कति भयो त? Range is equal to highest value minus lowest value, that is 88 minus 22. भनेपछि 66 मिलिमिटर. पानी पर्नेमा कति फरक भयो त? 66 मिलिमिटर. जसलाई हामी सेम युनिट भएको रे दिस इज एब्सोल्युट रेन्ज. अब कोएफिसिएन्ट अफ रेन्ज भनेको के हो त? या highest minus lowest divided by highest plus lowest, that is 88 minus 22, 88 plus 22. This is equal to 66 divided by 110. भनेपछि 0.6 भनेपछि पर्सेन्टेजमा लाग्यो भने
it is 60% हुन आउँछ। त्यसैले difference in the range is 60%. अनि अर्को example, calculate the range and its coefficient to the following data. अब क्लास इन्टरभल दिएछ इयरमा एज कति छ त 10 to 20, 20 to 25, 25 to 30, यसरी 30 to 35, number of person 10, 15, 17, 8. Calculate the range भनेछ अनि कोएफिसिएन्ट अफ रेन्ज भनेछ। यो रेन्जमा तपाईँले फ्रिक्वेन्सीमा नहेर्नु, यो क्लास इन्टरभलमा हेर्नुहोस् न। क्लास इन्टरभल हाइएस्ट इयर कति छ 35, त्यसैले हाइएस्ट भ्यालु 35, त्यस्तै लोएस्ट भ्यालु कति छ त 10, त्यसैले रेन्ज बराबर 35 minus 10 that is 25 years। यसको मतलब के हो त हाइएस्ट भ्यालु र लोएस्ट भ्यालुको बीचमा 25 वर्षको फरक रहेछ। अनि कोएफिसिएन्ट अफ रेन्ज इज इक्वल टु हाइएस्ट माइनस लोएस्ट, हाइएस्ट प्लस लोएस्ट, द्याट इज 0.55। अब पर्सेन्टेजमा तपाईँले हेर्न चाहनुहुन्छ भने 55%। अब मेरिटमा चाहिँ इट इज रिजिडली डिफाइन्ड, इट इज सिम्पल टु अन्डरस्ट्यान्ड, धेरै सिम्पल छ। हाइएस्ट भ्यालु लोएस्ट भ्यालुको डिफ्रेन्सलाई हामी के भन्छौँ रेन्ज भन्छौँ। And it is easy to calculate. Our demerit of range, it is not based on all observation. Range चाहिँ सबै observationमा बेस हुँदैन। It is only based on highest value and lowest value. It is not capable for further analysis गर्नलाई capable छैन। It is not good measure of dispersion. रेन्जमा हाम्रो यति नै हो। अब क्वार्टाइल डिभिजनमा जाउँ। क्वार्टाइल डिभिजनमा पनि इन्ट्रोडक्सन टु क्वार्टाइल डिभिजन, त्यसको एक्जाम्पलहरू मेरिट र डिमेरिट। अब वाट इज क्वार्टाइल डिभिजन त्यो पढ्नु अगाडि इन्टर क्वार्टाइल रेन्ज तपाईँले थाहा पाउँ। इन्टर क्वार्टाइल रेन्ज भनेको के हो त? इट इज द डिफाइन एज डिफरेन्स बिट्विन थर्ड क्वार्टाइल एन्ड फर्स्ट क्वार्टाइल। थर्ड क्वार्टाइल र फर्स्ट क्वार्टाइलको डिफरेन्सलाई हामी इन्टर क्वार्टाइल रेन्ज भन्छौँ। इन्टर क्वार्टाइल रेन्ज इज डिफाइन्ड एज डिफरेन्स बिट्विन third quartile and first quartile. And now quartile deviation is defined as semi-interquartile range. Semi-interquartile range भने you have to divide by 2. Therefore quartile deviation is equal to 1/2 Q3 minus Q1. Therefore coefficient of quartile deviation is equal to Q3 minus Q1, Q3 plus Q1. यसलाई कोएफिसिएन्ट अफ क्वार्टाइल डिभिजनलाई हामी रिलेटिभ मेजर भन्छौँ, किनभने युनिट विल बी फ्री। अनि क्वार्टाइल डिभिजन 1/2 Q3 minus Q1 लाई हामी एब्सोल्युट डिस्पर्सन भन्छौँ। अब एउटा सानो हिसाब गरौँ। The following table gives the height of 8 person. Height दिएछ उसले 158, 156 देखि 159. Find the quartile deviation and coefficient of quartile deviation भनेको। अब हामीले Q1 निकाल्नु पर्यो, Q3 निकाल्नु पर्यो। अब Q1 निकाल्नलाई फर्स्ट अफ अल you have to add in the data in ascending order। पहिला पार्टिसन भ्यालु निकाले जस्तै एसेन्डिङ अर्डर गरौँ। सबभन्दा सानो भ्यालु 156, 158, 159, त्यसै हुँदै हुँदै 165 छ।
अब Q1 निकाल्ने हामीले के गर्नु पर्यो size of n+1/4 years atom and number of observations कतिवटा छ र 8 वटा छ 8 + 1/4 atom that is 9/4 atom यो भनेको कति हुन आउँछ त 2.25 atom 2.25 atom 2 atom कति छ त second atom arrange गरेको डाटामा हेर्नुस् that is 158 plus 0.25 third atom minus second atom third atom 159 minus 158 त्यसैले Q1 बराबर के भयो त 158.25 यो याद गर्नुहोस् पहिला पनि गरिसके हामीले similarly for Q3 third quadrant निकाल्नलाई के गर्नुपर्छ size of n+1/4 into third atom and size of 9+4 into third atom यो भनेको के हो त Q3 is equal to 163 plus 0.75164 minus 163 that is equal to 163.75. Therefore, quartile deviation is equal to Q3 minus Q1 by 2. This is 163.75 minus 158.25 divided by 2. And quartile deviation is 2.75 centimeter. Same unit mass. This is absolute deviation. Our coefficient of quartile deviation. Coefficient of quartile deviation is Q3 minus Q1, Q3 plus Q1. And that I hear 0.017 also. That is coefficient of quartile deviation or relative coefficient of quartile deviation. अब calculate calculate the coefficient of range and coefficient of quartile deviation from the following. Immediately days continuous class interval number of days sir. अब उनले के भनेको छ calculate the coefficient of range पता लगाउने अनि coefficient of quartile deviation. Range लाई त हामीले immediately मात्र हेरे पनि भयो coefficient of range बराबर highest value minus lowest value highest value plus lowest. Immediately मा highest immediately कति छ त 130 and lowest immediately 50 and 130 plus 50 that is 0.44 आयो त्यो coefficient of range मा कुनै प्रब्लम भएन अब coefficient of quartile deviation मा size of n/4 year atom निकाल्नु पर्यो अब just you have to find cumulative frequency सुरुमा 8 छ 8 राखे 8 plus 13 21 त्यसरी corresponding frequencyहरु you just add गर्दाखेरि 130 आउँछ first quadrant लाई size of n/4 atom गरे 130/4 this is 32.5 यो जहाँ पर्छ त cumulative frequency just greater than 32.5 is 51. Therefore, corresponding quartile class is 70-80. हमने formula के साथ था से Q1 बराबर L plus n/4 minus CF by F into L, where L is lower limit of mean class, that is 70, n/4 is 32.5. CF भनेको के हो त preceding the quadrant class, that is 21, and frequency of the quadrant class 30. And yes भने length of class interval, that is 10. त्यसैले Q1 is equal to 73.83 आयो. Similarly for Q3 size of 3n/4 गर्नु पर्यो Q3 लाई. This is equal to 3 into 32.5 अब 97.5.
cumulative frequency just greater than 97.5 is 104 को corresponding class interval 30 90 to 100. अब formula में राइट therefore Q3 is equal to lower limit 90 plus 3n/4 97.5 minus preceding the cumulative frequency class, that is 86 divided by 18 into 10, that is 96.34. अब तपाईले coefficient of quadrant deviation लाई Q3 minus Q1 divided by Q3 plus Q1. Therefore, coefficient of quartile deviation is equal to Q3 minus Q1, Q3 plus Q1. This is equal to 0.131325, that is 13.25%. This is quartile deviation. Our फाइदा जैसे छोटा quartile deviation को, it is easy to understand, it is easy to calculate, it is not affected by extreme value, and it can be calculated for open in class also. This is merit of quartile deviation. Our demerit of quartile deviation. Range भन्दा राम्रो हो, रेन्ज जम्मा दुईटा भ्यालुमा डिपेन्डेन्ट हुन्छ, तर क्वार्टाइल चाहिँ it is 50% भ्यालुमा डिपेन्डेन्ट हुन्छ. It is not तर but it is not based on all the observation, and it is not capable of further statistical analysis को लागि क्वार्टाइल डिभिजन not useful. ल आजलाई यति गरौँ है भाइ. यो नोटहरु म चार्टमा हालिदिन्छु. हस् सर. ल आजलाई यति गरौँ. थ्यांक यू सर.